Na awersie sztandaru w centralnym miejscu znajduje się twarz Heleny Grabskiej. W górnym półkolu widnieje napis Szkoła Podstawowa. W dolnym imienia Heleny Grabskiej z Orląt Lwowskich. Na dole w linii prostej wyhaftowano napis w gogolicach. Nad napisem Szkoła Podstawowa między Krzyżem Harcerskim a odznaką Orląt Lwowskich znajduje się napis Semper Fidelis, co oznacza po łacinie zawsze wierny. Była to dewiza Lwowa, miasta, w którego obronie zginęła Helena Grabska. W lewym górnym rogu, z lewej strony napisu Semper Fidelis, widnieje wyhaftowany złotą nicią krzyż harcerski, nawiązujący do tego, że nasza patronka była harcerką. Krzyż harcerski jest wzorowany na najwyższym polskim odznaczeniu wojskowym, krzyżu Virtuti Militari, nadawanym za wybitne zasługi bojowe. Krzyż ten symbolizuje drogę do osiągania ideałów, pracy dla innych, niesienia pomocy i ustawicznej pracy nad sobą. W prawym górnym rogu, z prawej strony napisu Semper Fidelis, znajduje się wyhaftowana złotą nicią odznaka honorowa Orlęta, przyznawana uczestnikom obrony Lwowa lat 1918-1920. Odznaka przedstawia cztery stylizowane sylwetki orląt, tworzących ramiona krzyża, pomiędzy nimi promienie. Pośrodku odznaki w okrągłym medalionie herb Lwowa, otoczony napisem Obrońcą Kresów Wschodnich. Teraz zaprezentujemy rewers sztandaru. Rewers sztandaru posiada biało-czerwone tło w kształcie krzyża. Na tym tle w centrum umieszczono wizerunek orła białego z głową ozdobioną złotą koroną, zwróconą w prawo. Nad godłem państwowym na półokręgu widnieje napis Bóg, honor, ojczyzna. Rozpostarte skrzydła symbolizują dążenie do najwyższego lotu oraz gotowość do pokonywania przeszkód i trudności. Orzeł został wyhaftowany nicią srebrną, zaś korona, dziób i pazury nicią złotą. Na dole, pod wizerunkiem orła, w linii prostej znajduje się data otrzymania sztandaru. 12 października 2018 roku. Dziękuję.
Postawa rodzeństwa Grabskich miała wpływ patriotyczno-narodowa, atmosfera panująca w domu i życzliwe stanowisko rodziców, którzy rozumieli młodzieńczy zapał swoich dzieci. Przyśniła się dzieciom Polska, czekana przez tyle lat, do której modlił się ojciec, za którą umierał dziad. Przyśniła się dzieciom Polska, w purpurze żołnierskiej krwi. Szła z pola bitym gościńcem, szła i pukała do drzwi. Wybiegły dzieci z komory, przypadły Polsce do nóg i patrzą. W mrokach przyziemnych posępny czai się wróg. Podniosły w groźny wir bitwy zwycięski parol swych snów i osłoniły przed wrogiem własnymi piersiami lwów.